Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги көрөҕүт Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэрии сахалыы таһаарыытын оттон бүгүн балаҕан ыйын 22 күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ оптуорунньук оннуттан олохтоох бириэмэ сэттэнэ оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Уну бу сарсыарда эһигинниин бииргэ буолуохпут биһиги ытааччылар Борислав Степанов Уонна Калина Семенова. Дьэ үтүө сарсыарданан буолуохтун күндү күөх экран көрөөччүлэрэ, күндү Саха сирин олохтоохторо тоһуктуохха туруохха бүгүн номно оптуорунньук номно неделябит иккис күнэ үүннэ. Ону таһынан биһиги былаан аһаҕас биэригиллибит, ол курдук былаантан эһиги истин илдьиккитин, эбэтэр тоҕор улахан сонуннаах буллаххытына биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитин ыытыаххытын сөп. Оннуттан биһиги манна республика олох хараҕандалыгар үчүгэйдик үллэстиэхпит. Ити курдук оттон мин санаабар холобура сырдаттан дии эҕэрдэни истиҥ иһирэх эҕэрдэни тутар саҕа үчүгэй бука суоҕа буолуо онон кытаатаҥҥыт чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлээн диэн ыҥырабыт. Оннуттан бүгүн буолуохтаан курдук эмиэ биһиги Олус интэриэһинэй, олус кэрэхсэбиллээх ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук оттон эмиэ кыракый маннык анонс курдук эһиэхэ кэпсээн ааһыппытым баара. Дьэрэ Карина, ким баарый хасса датта? Ол курдук оттон буоларын курдук биһиги бүгүн күммүтүн эти хааны чэбдигирдэр эрчиллэртэн саҕалыахпыт. Биһиэхэ ыалдьыт быһыытынан тахсыаҕа фитнес-тренер Евгения Гоголева. Ол кэннэ салҕыы эмиэ миханыахпар олус диэн кэрэхсэбиллээх биир тема туһунан кэпсиэхпит. Ол курдук дьиэ кэргэни түмэр толкуйу сайыннарар уонна хамсаныылаах оонньуулар туһунан туох оонньуулар баалларын билиэхпит оннотон ону хайатар даҕаны бэйэҕит бу көрөн баран кэргэҥҥитин кытары үллэстиэххит диэн эрэнэбит. Онуттан эдэр ыччат эрэ буолбакка, тон мин санаабар республика бүттүүнэ билэр эдэр кэскиллээх ырыаһыта диэххэ сөп. Катя Черкашина бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа кини үтүө майгын көтөр кынатын диэн бэйэтэ астык проегын туһунан кэпсиэҕэ. Оннуттан бу Хунтаар улууһугар биир эмиэ үөрүүлээх күн буола турар. Ол курдук бу Зверев кыыл уота кыыл уола аатынан культура киинэ арыллыбыта. Ол туһунан онтон эмиэ кырдатан биһиги үчүгэй баайы кэпсэтии олохтоохпут. Онтон онуттан бүгүн сарсыарда бүгүн уопсайынан хайдах күн биһини күүтэрэ ону билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас, 2 градус тымныы, онтон күнүһүн 15-14 градус буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда 3 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 14-13 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 2 градус сылаас буола турар, онтон күнүһүн 15-14. Бүлүү-Бүлүү улуустарыгар сарсыарда 14 1 градус, күнүһүн 16, 12, Өлүөнэ алын тардытынан сарсыарда 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 15, 12. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 3 градус, онтон күнүһүн 17, 14 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарга сарсыарда 4, 2, онтон күнүһүн 15 градус буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда 4, 2, онтон күнүһүн 10 6 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6 4, күнүһүн 12 9 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар секундаҕа 1 6 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15 17 градус биһигини күүтэр. Дьэ онтон үрдээх тымныйан эрэр бүгүн эмиэ хассарна туран баралах бу томмутун билиҥҥээҥҥи лааһалик биһиги туппут номно оттон икки аҥаар үс час буоллаҕа дии. Оннуттан Онуттан биир алыс интэриэһинэй, онуттан туһалаах иһитиннэриилээхпит ол курдук Алмаз эргиэн баан свои диэн кэшбэк программатын үлэлэтэр бу тугуй дьэ туох программа эбитий диэн интэриэһиргиир буоллаххытына холобура эһиги бырастыйдык баһардахха бу картанан эбэтэр түлүпүөнүнэн атыылаһар атыыласпыт хаччыгыт эһиэхэ хас эрэ бырыһыана төннөн кэлэр. Онтон бу хас бырыһыан төннөрүү, онно хайдах быһалаахтык миэхэ төннөр эбитий диэн интэриэһиргиир буоллаххытына Алмаас Эргиэн баан сайтыгар киирэҥҥит билсиэххитин сөп. Дьэ ол курдук оннотон этиэххин баарын билиҥҥи күҥҥэ республикатар туох сонун баарын көрүөххэйин. Саха сир информационный биэриини көрө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүһэ сыдана. Россия оҥоһуллубут коронавирустан утары вакцина барыларыгар сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Бу маннык ис хоһоонноох иһитиннэриини Сеченскэй университет иммунология уонна аллергология аллергология кафедратын академига Александр Караулов эттэ. Ол аата иммунитета мөлтөх дьоҥҥо сөп түбэһиэ суоҕун сөп. Маныаха ревматология уонна онкология ыарыылаах дьоҥҥо дьайыыта суох буолуо диэн сабаҕалыыр. Сантабын Россия доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ аҕыс вакцинаны вакцина көрүҥүн оҥорон таһаарда. Аан дойдуга маннык сүүстэн тахса вакцина оҥоһуллар. Кылаас салайааччыларыгар хамнастарыгар эбии төлөбүр ааҕыллыаҕа. Саха сиригэр 9179 уһуйааччы ылыаҕа. Ыйдааҕы төлөбүр олохтоммут суумата 5 тыһыынча, ол онно оройуон коэффициена итиэннэ хотугу надбавка учуоттанар. Холобура, ханна оройуон коэффициена 4 бырыһыан буоллаҕына 11 тыһыынчаны ылар, онтон коэффициент 60 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр оройуонугар кылаас салайааччыларыгар 12 тыһыынча ананар. Төлөбүр учуутал педагогическай ыстааһыттан хас оҕону салайарыттан тутулуга суох ый ахсын бэриллэр. Маныаха быйыл биллэриллэн билиҥҥитэ 130 мөлүйүөн 868 тыһыынча тиийдэ. Даҕатан эттэххэ, кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү анааһын туһунан президент Владимир Путин Государственнай Дума туһаайыытыгар этэн турар. Выплатабыт размера 11 тыһыынча 630 сокковай буолар. Ортотунан онтон били до полярного круга, за полярным кругом диэн ыйынан ыллахпытына 9 тыһыынча 179 киһи ылыахтаах ол выплатаны. Улус библиотекаларыттан бастакынан Горнай улуһун Петр Аввакумов аатынан киин библиотекатыгар электроннай өҥөлөр сектордара арылынна. Бу киэҥ бырайыак сыл устата чөкөтүллэн олоххо киирдэ. Библиотека үлэһиттэрэ анал курстарга үөрэнэн нэһилиэнньэ араас электроннай өҥөнү ыларыгар көмө, сүбэ-ама буолуохтара. Оттон бу улахан бырайыак буолар. Национальная библиотека уонна МФЦ, многофункциональный центр Республики Саха-Якутия былырыын илии баттаспыттара. Уонна биир сылы быһа Национальная библиотека бу сектор арыллан үлэлээтэ. Онтон биһиэхэ улуустартан бастакыннан Горнай улууһун киин библиотекатыгар Аввакумов аатынан киин библиотекаҕа арылынна. Бу үс автоматизированнай рабочай место бар, интернекка тахсар. Онно олороннор бу муниципальнай уонна государственнай өҥөлөрү госуслуги сайтан, e-Якутия сайтан уонна атын даҕаны ведомстволар, министерстволар сайтарыгар киирэн кинилэр өҥөлөрүн ыларга үлэлиэхтэрэ. Онно биһиги специалистарбыт күүс-көмө, сүбэ буолуохтара. Москва Третьяков аатынан галереяҕа анал үөрэҕэ суох саха уруһуйдьуттарын үлэлэрин көрдөрдүлэр. «Великому подвигу посвящается» диэн ааттаммыт бүтүн Россиятааҕы быыстапкаҕа 66 регионтан 600-тэн тахса уруһуйдьут норуот маастардара кыттыбыттар. Киин саалаҕа 300-тэн тахса экспонат Аҕа дойду сэриитин Улуу Кыайыы тематыгар анаммыттар живопись, графика, скульптура, мас оҥоһук араас көрүҥнэрэ түмүллүбүт. Биир дойдулаахтарбыт үлэлэригэр сэрии кэмин ыар олоҕо, балыктааһын, мас кэрдии, фроҥҥа сылаас таҥаһы тигии, саха буойуттара мэтириэттэрэ ойууламмыттар. Республикабыт араас муннугуттан кыттыбыт уонтан тахса уруһуйдьут хартыыналара уонна норуот маастардарын оҥоһуктара быыстапка лауреатын үрдүк аатын сүгэннэр Поленов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ таһаарбыт каталогар киирдилэр. Мин аҕам Афанасий Ушницкай, ийэм Варвара Куличкина сэрии тыыл ветераннара этилэр. Ол иһин мин балыктааһыны таламмын уруһуйдаабытым. Төрөөбүт Уус Алданым Өнөрүттэн эмиэ балыктааһыҥҥа элбэх киһи кыттан ылбыта. Сэрии кэмигэр тыылга бу балыктааһыҥҥа оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар кыттыыны ылбыттара, үлэлээбиттэрэ. Сарсыдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Ити курдук республика сонуннарын биир бастыгынан биһиги ханаалбыттан билэ-көрө истэ олорун диэн ыҥырабыт. Оннаттан биһиги эһиэхэ хонуммутун кэпсээтибит. Ол курдугуттан эһиги өскөтүн эмиэ биир тоҕо эрэ үчүгэй интэриэһинэй бааһынаннаах буллаххытына өскөтүн бу дэриэбинэҕит туһунан, улускут туһунан эбэтэр олорор сиргит туһунан ону улаан биһиэхэ эмиэ ыытаарын биһиги үөрүнү кытары үлэ эмиэ дьону кытары үллэстиэхпит. Аҕыс 94 2 9 22 62 те экраҥҥа көрөр нүөмэргитигэр ыыта олорун диэн этэбит. Онуттан этэн аһарбыппыт курдук сарсыардабытын күммүтүн биһиги эти хааны чэбдигирдэр эрчиллииттэн саҕалыахтаахпыт. Ол курдук биһиги ыҥырыылаах ыалдьыппыт скайп нөҥүө тахсыаҕа Евгения Гоголева, фитнес-тренер буолар кини. Онна Ити сарсыарданы. Ити сарсыарданан. Аха. Иһиллэр дуу? Ити сарсыарданан. Ити сарсыарданан. Аха. Чара. Аха, иһиллэр. Сарсыардаттан ча, хагалыакка. Сарсыардаттан, сарсыардабытын эрчиллииттэн. Эти сиини уһуннарыттан саҕалыаххай. Онон биһиги сарсыарда утуйан турдахпытына үксүн моонньубут, көхсүбүт ыалдьан хам тутан турбут буолааччы. Онон биһиги бүгүн сүрүн эрчиллиилэрбит, ону уһугуннарыы, кыратык сарсыардааҥҥы тардыныылары оҥоруохпут. Турабыт, илиибитин уурдубут уонна бу моонньубутуттан саҕалыыбыт. Аа-дьуо ыксаабакка хаҥас диэки өрө тыынабыт, уҥа диэки. Борислав барытын хатылыы турар. Карина хассыыр да зарядкалаах буолан оҥорбо. Түөрт, биэс. Оннук курдук иннибитигэр биир, икки тардыстарын манан барытын чувствуйдубут. Түөрт, биэс, алта. Аны эргитиилэри оҥоробут. Уҥа диэки өрө тыынабыт, умса, хаҥас диэки, кэннигэр. Биир өттүгэр бардыбыт, хаҥас, уҥа. Өссө биирдэ уҥа диэки эргитэбит. Уонна төп-төр бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, Олох хайдар киһи били олох утуктуу жаба манна кыран иһэн утуйаалы тэбэбит дии өдөн. Уктуоххут, олоҕу түйүөххүт саҕа. Санныбытын Салгыы. иннин диэки эргитиилэрин оҥоробут биир, Мин икки, с вами хэвгиле үс, чилим бу. түөрт, биэс. Манна киһи санныта, бу түөһэ, көхсүтэ барыта хамсаан дьэ уктан киирэн барар. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Аны илиибитин кытта илиибитин көннөрөбүт, онно илиибитин биир, икки, көнө илиибитин үс, төкүнүк уруһуйдуубут түөрт, биэс, кинигэ. Илиибитин Биир, төһө күүрдэбитий манна? Икки, манна илиибитин күүрдэбит, кэннин икки дьэрбитигэр көрөдү, бу түөспүт үчүгэйдик тардыстанан гына, онон илин диэки аҕаларбытыгар биһиги көхсүбүт тардыстар. Биир. Аны, билигин буоллаҕына бу моонньубутун көхсүбүтүн сылыттыбыт, кыратык растяжка оҥоробут моонньубутугар. Хаҥас илиибитин көтөҕөбүт, уҥа өттүттэн тутабыт уонна аа-дьуо сэрэнэн Тардабыт. Манан биһиги уҥа өттүбүт моонньубут уҥа өттүтэ тардыстар. Аа, тардан бараммыт, турдубут. Үс сөкүүндэ. Биир, икки, үс. Уларытабыт, тардабыт, ону тутабыт. Биир, икки, үс. Ону курдук бу моонньубут хам туппута күүрбүтэ, ааһыахтаах, чэпчэхтээх. Илиибитин кэннибитигэр уурабыт уонна бу моонньубут кэлин өттүтүн аны тардыбыт. Умса көрдүбүт уонна илиибитинэн көмөлөһүннэрэн сэрэнэн умса диэки моонньубут кэлин өттүн тардабыт. Биир, икки, үс, төннүбүт. Онон дьэ моонньубут чэпчээтэ. Аны көхсүбүтүн. Илиибитин көтөҕөбүт, илиибит көнө. Көхсүбүт уҥа өттүтүн Билигин тардабыт ол курдук хаҥас диэки көнөтүк атахпыт көнө төһө тиийэрбитинэ түстүбүт онно турабыт биир икки үс өрө тыынабыт аны биир өттүгэр түһэбит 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 көхсүбүтүн биир икки үс олус үчүгэй илиибитин кэннигэр Кыратык төҥкөйөбүт уонна бу дьэ көхсүбүтүн эмиэ илиибитин иҥин диэки биир, аадьуо икки, үс, түөрт тутабыт, биир, икки, үс. Аны көхсүбүт бу үөһээ түтүн тардабыт, илиибитин хомуйабыт иннигэр, көхсүбүтүн төкүнүтэбит уонна бу сыҥаахпытын бэйэбит диэки өрө тыынан баран төкүнүк көхсүлээх иҥин диэки тардыстабыт. Хай Борислав, сэниэ билиннэ да? Арба хаос кэлдэр. Аны оннук же илиибитин көтөҕөбүт. Онно кэлин диэки раз, два, три туттубут. Аа-дьоо илиибитин түһэрэбит. Көхсүбүт, моонньубут чэпчээтэ. Аны аллараа түбүтүгэр көһөбүт. Биһиэхэ былааны дьиэбитигэр оҥорор булахпытына коврик ылабытар муостаҕа маны оҥоруохха сөп. Билигин хаҥас атахпытын токурутабыт. Ону хаҥас атахпыт бу иннигэр хаалар. Уҥа атахпыт кэннигэр барар, көнө. Ол курдук билигин биһиги атахпытын уһугуннарабыт, онон аналлаах эрчиллиилэр оҥоробут. Маннык тобукпутун уурдубут муостаҕа, атахпыт манна көнө, 90 кыраадыс буолуохтаах. Уонна илиибитин көтөҕөбүт, үөһэ көхсүбүт, Манна Борислав кыһалла хаһычар. Испит, атахпыт бу манна барыта күүрэр, барыта уһуктар, барыта үлэлиир. Манна 5 секунда тура түһэбит. Биир, икки, үс, Аты ми ханабар итинник хассырдаҥы эрчилли, туох оҕус бытаан хоус буолуктаах, турда турааттан үҥкүлээн барбат булаан ди. Аха. Наҕыл оҕус буолуктаах. Көннөрөбүт, олоробут, онно бу диги кыратык биир, икки, үс. Охо, булат. Түбүлээх ини дьоно. Аты манна специальнай таҥастаах киһи хамсаныытыгар мэһэйдээбэт буолар ордук буолуо. Онно бу эрчиллиилэр хастар да киһи этисиинэ уһуктарыгар, уопсайынан бу киһи түүн утуйан этисиинэ хам туппутуна ыйдарыгар аналлаах растяжка курдук буолар. Атахпытын уларытабыт, аны уҥа атахпытын токуруттубут, манна эмиэ 90 градус, хаҥас тобукпутун муостаҕа уурдубут, оннук диибитин үөһэ көтөҕөбүт, тура түһэбит. Бу тиһэх аччыллыы. Үс, түөрт, биэс. Ажо туурабыт, өрө тыынабыт, эппитсим. Манан бүттэ. Бүт уһугунна, чөй бай күмүтүн атаарар. Наһаа чэй махтал, Евгения. Баһыы олохто. Ити курдук олох барытын ымпыгар-чымпыгар диэри биһиэхэ Евгения быһааран биэрдиттэн көрөөччүлэрбит бука хатылаабыттара булонноҕор манна Борислав олох хатылаан көрдөрдө дии. Төһө угуннугунуй дьэ, төһө хаанын чэбдигир. Аҕалы хайтарар да киһи. Ата үчүгэй баҕа биле тохос кыдьыкты киһи хасыр да биле маннык резко биле түргэн-түргэн хамсырыларын оҥорбокко оггуйдук хайыр үчүгэй. Эрээри арыы уһуктаммаан дьакалаан. Минньик олох биле нэһиилэ хампырыйам утуйан турдахпа биле манна гына турабын яан олох барабын да Онуттан бу көрдөхпүнэ WhatsApp ичит кэлбит. Аха, ол курдук ото WhatsApp ичити бу күштээх зарядкантан ааҕарбын көҥүллээн күндү таптыыр кэргэммин аҕабытын эһээбитин Бочкарев Иннокентий Прокопьевиһы бүгүн төрөөбүт күҥүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу таптыыбыт, сыллыыбыт, махтанабыт. Кэргэнин, оҕолорун, кийиитин, күтүөттэрин уонна сиэннэрин. Бочкарев Иннокентий Прокопьевич. Это биһи эҕэрдэ кыттаһабыт, окутугута итии истин эҕэрдэ болохтун. Уонна бүгүн Борислав уопсайынан хадыр интэриэһинэй бай күн эбит. Туох күнэ буолуой? Туох эбит? Тимир көрөтө хуох сылдьыы күнэ эбит. Тимир көрөтө хуох. Массыната хуох аха. Олата олата биир сатыы уонна билиспиэдинэн буоллун араас отто ти маппие тигин диэб кудук оннугин хиджахпытын наада Отто чи мен мээнэ зереккалабатах булам блин онно же зереккалам барам хаама барым дьала. Сеп бэлэмнэннин дьэ. Аха. Онуттан бу туһунан биһиги билигин сюжет көрүөхпүт. Күнү араас дойду олохтоохторо омугуттан, итэҕэлиттэн уратыта суох бэлиэтииллэр. Сүрүн сыала айылҕаны харыстыырга, сатыы хаамарга, доруобай буоларга дьону ыҥырыы. Дьокуускай куорат олохтоохторуттан, чуолаан суоппардартан биир күн сатыы сылдьыа этигит дуо диэн ыйыталастыбыт. Дорооболоруҥ, эһиги биир күн массыанта суох сылдьыа этигит дуо? Биир күн сылдьан аһа, чааһына дьиэҕэ олоробун Массыына куоракка эрэ киирэрбэр наада диэххэ хатыыта киириэхпин сөп күүлэйдии таарыйа эбиэ аһылгын сиигин диэбит курдук. Хатыы хамаргытын төһө сөбүлүүгүтүй? Сөбүлүүбүн. Хатыы хаамарбын олус олус сөбүлүүбүн үчүгэйдик. Виктория, эн биир күн массыыната суох дьиэҥ этэ дуо? Дорооболоруҥ. Мин да мин үөрэх кэмигэр Оҕолорбун таһарбар иһин биир массыына наада. Холобур, улахан кыыһым бастакы сменэ, кыра кыыһым иккис сменэ. Ол буолан куоракка иһин биир массыына наада. Кэлэ-бара пригородтан кэлэргэ барарга. А так өрөбүл күннэргэ массыыната суох сынньанар наһаа үчүгэй. Өрөбүл күннэргэ массыыната суох сылдьар, конечно, үчүгэй. Сынньалаҥ даҕаны, тыаһыттан сынньанаҕын, суматохаттан да сынньанаҕын. Уонна дьиэҕэ дьиэ үлэтэ диэн хаһан да бүппэт чааһынай дьиэҕэ сынньалаҥ бэйэтэ туспа үөрүү. Массыына буруота 500 миэтэрэ үрдүккэ тахсан халлааҥҥа турар, ол түмүгэр сиргэ сылаас салгын үөскүүр. Оччоҕуна сир ирэн барар. Онтон биир күн сатыы сырыттахпытына, биһиги айылҕаны улаханнык көмүскүөхпүт. Дьэрэ күндү күө кыраштары бу биһиэхэ остуолбутугар үрдээх элбэх оонньуур кэллэ диэхэ наада оонньуу. Оннотон бу маарын эпипитин курдук санатан ааспыппыт дьиэ кэргэни түмэр толкуйу сайыннарар хамсаныылаах оонньуулар билигин биһиэхэ бу туһунан кэпсиэҕэ. Кэскил Пүдьүскэй Саҕар сүгүтүн бизнес инкубаторын резиденэ буолар. Дьэрэ түһэ сарданан. Сарданан. Түһэ сарданан. Дьэ бу туох-туох оонньуурдара тиийэн кэллэр. Олох хороҕун баас хаанна харахтаан көрбөтөх тэриллэрим буолар. Көрдөхпүнэ саһаан көстөр, аһаан кэссэммит саҕалыахха. Мин буллаҕына бу номнуо оонньуур оҕурунан дьарыктаммытым. Бэйэм бизнес арынан үлэлээбитим ылтын отто. Ол тухары билигин оҥорон таһаарар оонньуурбутугар ахсаана, оонньуурбут ахсаана 8-9 буолла. Бу бүгүҥҥү туругунан буоллаҕына саһаан диэн оонньуубутугар патент ылан турабыт. Онно скалодром диэҥҥэ патеммыт бэлэм. кэлээри сытар. Онно өссө биир биир оонньуубут ат сүүрдүүтэ диэн. Туймаада ыһыаҕар ат сүүрдүүтэ диэн баар. Ол оонньуур бэйэтэ улахан стол буолар, ол иһин манна кыайан аҕалбатыбыт. А так саҥа таххыбыт оонньууларыттан кэпсии буолка бу отонньуттар диэн быйыл таҕыста. Отонньуттар. Быһааса отоннуур оонньуу. Уонна билигин буоллаҕына булчуттарга туһаайан диэбит курдук бу үүтээн оонньуулара диэн хаҥа оонньуулары таһааннар Борислав интеллигенция буола. Бастаан була кусчуттар диэн таҕыста бу билин. Онтон буоллаҕына өссө тахаар турар оонньууларга саха сири бултааһын туһунан баар. Кыылларга бултааһын уонна балыктааһын. Ону кылгастык бу оонньуулар кэпсиир буолха, уопсайынан бу оонньуулар барыта сыала-соруга диэн туох оҕолору хайыннараһан диэн бастатан туран оҕолор булла билигин үксүлэр телефоҥҥа олорор буолаллар дии истилэҥ буота ол бары телефоннаахтар бары онно ютуб көрөллөр олору хайыннарарга аратытарга диэн иккиһинэн буоллаҕына дьиэ кэргэни бииргэ түмэн били оннук ээ остуол тула мунньан олорон оонньоторго диэн элбэх киһи оонньуур эбит улаата да хас да киһи оонньуон сөп семья оонньуон сөп Онно буллаҕына быраабылар олус боростуойдар. Киһи биирдэ көрдөтөн өйдөөн хаалар эрэ. Биһи бу быраабыларын көрүөххүтүн билиэххитин бараллаххытына Инстаграм страницалаахпыт. Мас игра дефис аллара дефис иккитэ диэн. Ол онно киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна буоллаҕына маҕаһыыннарга тыллаттара үөрэбит. Бичик маҕаһыыҥҥа таххаар. Холобура. Ата тубу бу отонньуттар диэтин мана кыча кэпсиэххэ хайда эрэ туох Бу отонньуттар диэн оонньуутугар холобура хас да киһи оонньуур һэ. Бу боллар туохха байгыннар били Онньуукка сара. кубигынан барарга. Монополия Холобура бастаан старка туруортуу баралара. Аны били бары билэр кубикпут бар. Фишкаларбыт фишкаларбыт барыта бу отон ааттарынан һэ. Дьэдьэн, малина, сугун. Манта мин талабын холобура да. Биири талаҕын. Тоххуну. Дьэдьэни талыаҕым. Чэ мин дохпуну чэ тох хааллан миннигэ саас. Малина дьэдьэн сугун улаах отон бааллар. Сугун, сугун. Чэ, Эмми тиин бассар ол. Оппа. Алта. Алта болла миэхэ. Ханныга тиһин? Алта. О, отоҥут. Дьэдьэн миэнэ. Он алтата хаамабын да? Алтата бу манна хаамаат 1, 2, 3, 4, 5, 6. Бу хас биирдии карточкалар туохтаахтар, суолталаахтар хэп. Маны оллаҕына уларыта сылдьан уртуохха хэп бэрээдэгин. Онно эбии эмиэ карточкалар баалар эмиэ эбэн оонньуохха хэп. Эһиэхэ холобура бу билигин түспүт карточка туга суолтата бары оонньооччулар биирдии сонно төннөрү төннөрүн диэн хас биирдии оонньооччу маннык биэдэрэлээх буолар. Ыгыйалаах. Ол онно холобура билигин отонноохпут буолар, оонньуур тотугар түспүккүт буолар, бары биирдии отону төннөрү этибит манна. Билигин ким да отонноһуох, онон дальше оонньуубут. Ээ, дьэрэ, аны Борислав. Манна көрдөрүөххэ эрэ үчүгэй баайдык дьоммутугар. Бу бу манна манна уруокка да ыраахтан холо биһи Кариналыын онньуохпут диэгут. Манна көрдөрүөххэ. Алах биле быдьаан биспитэ бырааттартан быдьылларын куту быдьаан бисикутута. Мана чону мин бырагабын бу туохпун бырахты. Турар киһи киһиэхэ биир отуну биэр диэн хэп. Кини ола кэнниэ турар киһини оонньуу хонуутугар быһаарабыт. Ким мен кэнниэ турар, мин турабын холууран кэнниэ. Мен отоннаан буолла миэхэ биир отунун бэсиэхтээтим. Инник гынан бэйбэлэри бэссэннэр, эбэтэр төттөрү таары уураннар, хомуйаннар, ити отону бартан хомуйуохтаахпыт, һэ. Хонуга отон бүттэҕинэ отоммутун ааҕабыт. Хас отонньут, эй, оонньооччу хас отон хомуйбутуна. Ким элбэх хомуйбут ол кыайар диэн, һэ. Бу карточкаларын билигин буллаҕына бу маннык оҥордубут биһи. А так инникитигэр тупсаран иһиэхпит сөп. Көстүүтүн Бу бу ваны интриги бу буллааны бэйэм хаста да көрбүтүм һэп бонньуну ханна ханна көрбүтүм ити боллар. Оонньоппут һэп. Дьэ тардабыт. Ити хайаҕастагыр тумнаммыт суол устуммуттар. Ээ, сөп сөп. Мин тардан эн таппаккын. Бу суолунан барыктаах. Кырдык ытан биэрэр. Ити суол туһаайытан аны эн тардаҕын. Бу бу маннык курдук айаннааммыт. Эн үтэн бира? Үтэн бирэбин. Уну эргиэммин төттөрү кэлиэхтээхпин. Ити суол устун аллара түһүөхтээхпит төттөрү. Дьэ бу туохха туһалыырый? Бу буоллаҕына холуур оҕо туун координациятын хайыннарыгар туһалыр илиитин. Ото тардан берем ди. Аха. Уонна моторикатын иин хайыннара. Бу чей бай деми. Саһаттан манна онньон хэби. Бу оонньуун алта хастаах биэс биэс Мин да? Ой, бадда. Бу маннык киирэн хаалар эбит доҕоттор. Инник киирэн хаалар уже ааспаты уттем болар. Бу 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 билер онньуу кылар. Бу уллаҕына алах туох бай. Ким диэн ааттаах булары? Эрии. Эрии диэн булар ди. Бу уллаана Маннык утары уун утары турабын, уна маннык. Быаҕытын маска эрийэҥҥэ тите ортоку бэлиэҕэ бастакы эрийэн кэлбит киһи кыайар. Бу маны Бу киһи туохтарын илиилэрин хайыннарар эмиэ скоростка. Спортка Били түргэнник токуйдуур, түргэнник били хайыр туттар хапта дьоннор баалар де. Олор дьахай эрийэллэр. Бу туох ба? Осената бу онньуурдары бартын Бу туох өйөбүлүнэн таҕыстай холоро тура баҕар граннарга кыттыбыккыт буолуо. Хоох биир саҕалааһыммытыгар туох да өйөбүл суох этэ. Ата ити резидент буолан киирбиппитигэр бастаан туспа турбут. Онтон бизнес-инкубаторга резидент буолан киирбиппитигэр биһиэхэ Министерство предпринимательства көмө маннык барылар резиденнэргэ көмө оҥорбута. Онтуга эбит буоллаҕына биһиэнэ рекламнай өттүнэн материал оҥороһон барда. Аны былырын тутууппут, быйыл бэйэбит үлэлиир А так банна Дьокуускайга баргыта Дьокуускайга оҥороҕут. Дьокуускай куоракка. Буттан улууска хайда тиэрдэҕит улууска улуустарга? Улууска регионнарга бардары тиэрдэлэр. Москваҕа ыыппыппыт почтанан. Москваҕа кытары диэ. Москваҕа кытары. Дьэтэн хүрдээх интэриэһинэй бу киһи өссө элбэх бириэмэлээх буоллах бартын даҕаны оонньоон көрүтү түрдээх мэник дьоннор мустан олорбут буола дьаһаныыбын хэп. Онно була туох тиэхин баар онтон бу оонньуурдары бу сахалыы остуол оонньуутун биһигиттэн Инстаграм страницаҕыттан булуохпутун сөп эбэтэр бичик маҕаһыыннарыгар дии. Ол курдук оттон манаадыыр киһи батын тириһигэ буолта. Оннотон эһиэхэ махта буолтун кэскит. Онно таһалгыы бу үлэбит элбии турдун, сайда турун. Оннотон биһиэхэ икки ньурда хаалларан бараарын диэки Дьэ махта буолтун хэдиилээх күнү баҕаратынна. Хадиэрэн онтон биһиги билигин кылгас сохтууга барабыт. Семьяҕын ханаллаҕын. Ээ, бу типа. Ээ. Барды. Буолар дии кубукки. Эфирге күрэхтэһиэххэ баар эбит Борислав. Чары. Баран турабыт да. Билигин тугуй? Буохтун. Анонс. Аха, көсөхө диэри. Тылынан эрэ эбит буолу да? Картошканы туох чириэтибитий да? Зотовтар. Биирдэ бииргэ бу дьардьаровна Курдук эһиги билигин биһиги компаниябыт саҥа бырайыагын трейлер да бу иннин анонсун да Ити курдук билигин аҕай ити биһиги компаниябыт саҥа биэриитин, саҥа бырайыагын эһиги анонсун көрөн аастыгыт. Онтон санатар эбит буоллахха бу биирдэ бииргэ диэн ааттаах реалити реалити шоу бэҕэһээ сүрэхтэммитэ бэҕэһээ бастакы серията тахсыбыта. Онон Кэлбит буолуохтаахтар дии. Кэлбит буолуохтаахыт. Онон бүгүн эмиэ иккис сериятын көрөрүн диэн ыҥырабыт. Онон көтүтүмэн күнү товарыста күөх экран олох кэтэһэн баран кынчыахха. Онно таһалгыы буллаана билим биһэ кими? Салгыы биһиги ты билигин барыбытыгар даҕаны оҕуруот аһын хомуйуу үгэнэ, хортуоппуйбутун хостуур кэммит дии. Онон оттон билигин Зотовтар дьиэ кэргэн дьон сонуннарын истиэххэ, кинилэр хайдах быһалаахтык хортуоппуйу хостуулларын бу туһунан сиһилии билиэхпит. Хортуопуйу хостуур техниканы состорон трактор бааһынаны биир гына эргийэр Наталья Зотова хаһаайыстыбатыгар күһүҥҥү түбүк үгэнэ. Төһө да кураан сайын аастар, көмүс көлөһүн тиллэр чинчилээх. Гектартан сэттэлии сентнери хостоон, үүнүү улахан аҥаарын хомуйбуттар. 67 онтунан уже хранилище актыбыт. Хороҕун былаан эрдэ соҕус хостообуппутун Чурапчыга, Горнайга атлаатыбыт дьэммит. Уонна билин кыһын кыһын күһүөрү соҕус бартын бүтэрдэхпитинэ Хоторойуон диэки хайысханы көрөөр олоробут. Ыраах хоту сиргэ тиийэ тиэллэхтээх хортуопуй Вармас итиэннэ Любава диэн суортаахтар. Өлгөм үүнүүлээҕэ аһа бөдөҥ, улахан киһи сутуругун саҕа. Онтон бааһына кумахтаах буолан, хортуопуй буора сыыһа суох, ыраас эбит. Ити барыта совхоз саҕанааҕы сири-уоту сөргүтүү, хаттаан тиэртэрэн таҥастааһын түмүгэ буолар. Итинтэн биирдэстэрэ Тоҕой бааһына Сыырдаах бөһүөлэгин диэки баар. Былырыын оҥоһуллубут бааһына, ол иһин туох талаҕа иһин өлбөх кыбыта биһэр, ону сразу ити ылан иһэбин. Копалкана депатын диэн. Бартын холбоон тоҕус бааһына, түөрт улахан бааһына уонна биэс кыра бааһына, кылгас бааһыналар. Урут хомуур үлэтигэр Тулагы оскуолатын оҕолоро төһүү буолаллара, быйыл биллэр төрүөтүнэн тиийбэтилэр. Ол оннугар ыраахтан-чугастан баҕалаах дьон кэлэн күргүөмүнэн түһүнэр. Горнай улууһуттан тиийэ сураһан, өрөбүл күннэргэ сүүһүнэн киһи мустан, биирдии бэйэлэрэ ортотунан 25-тии куулу хостообут. Сөп даҕаны 10 куулу хомуйдаххына, онус куулуҥ бэйэҥ киэнэ. Биир күн дьылы хатар диэн этии манна саамай тоҕоостоох буолан биэрдэ. Бэйэбит олордубуппут гынан баран сирбит кыра. Манна көмөлөтө харчы бэйэбитигэр эмиэ наада хортуоскалыахпыт диэбит. Быһылаас күннэри туһанан үөрэ-көтө кэллибит. Үчүгэй баҕайы эбит маннык кэлэн хынньанан бар билигин. Кыратыырым, бэйэтэ фитнес. Тите курдук маннык кэлэн үлэлээҥ, хынньаныҥ, киһи дуоһуйа айылҕаны кытары алтыһан. Бу күннэргэ Наталья Зотова хаһаайыстыбата хортуопуйу хостоон бүтэриэҕэ. Ол кэннэ ый бүтүүтэ аны хаппыыстаны быһыахтара. Уопсайынан республика үрдүнэн билиҥҥитэ 30 877 туонна хортуопуй хомуллан, сыралаах сайыҥҥы үлэ түмүгэ дьэ көстөн эрдэҕэ. Екатерина Мостова, Павел Пахомов, Дьокуускай. Биһиги аҕыс 94 2 19 22 62 WhatsApp нүмербитигэр илдьит көтөн кэллэ. Ол курдук ааҕан иһитиннэрэбин. Дорооболорун, Чурапчы улууһун Чакыр, Чакырга олорор оҕобутун Михайлова Сандаарышканы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы диэбиттэр. Куораттан эдьиийдэрин Саяна, Настя Сыда итинник эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Манна булаана биир үчүгэй субботник буолан асупалаах хаарцкалаах ол ньэнэ булаан Бэрээдэгэ да суох, бэрээдэгэ суох сорох дьон бөхтөрүн хаалларан ааһаллар, ону культура тэрилтэрин үлэһиттэрэ көҕүлээһинэн олохтоохторун ыраастаатылар. Айылҕа биһиги баайбыт харыстыаҕын, бэйэбит кэннибитин хомуна сылдьаҕын Лариса Николаева хоруйбута. Оннуттан Хаартыскаларын көрөбүт. Хаартыскаларын көрөбүт. Маннык була хоботуктаан ааспыттар бу. Ити курдук сарсыардаттан итинник сонуннаргытын биһини кытта үллэстэ олорор наһаа хайҕаллаах дьыала буолбут дии. Билигин то кырдьык хас биирдии киһи өйдөөн-төйдөөн туран холобура айылҕаҕа таххар өп буоллаҕына бука диэн аһаабыт, сиэбит тобоххутун сыһырдыбакка ыраастык тута сылдьыахха диэн ыҥырабыт. А то сана хас биирдии хардыыбытын бартын толкуйдаан оруннаах тохторон ороханаана дии. Салгыы свидааҕарбын көрүллэн тапталлаах Игоричээн уолаттарбын эйэ дьол эрэ арыаллаатын диэн үчүгэй Игоричээн оҕолорун күн күбэйэлэрэ итиистин илдьит ыыппыт хахаха сырдата. Ону өссө биир ыыбын тапталы кытта Слава Ник Наһаа дьиэн ыыппыт. Бу олох ыраахтан эмиэ ыыппыттар бааллар, ол курдук маны эмиэ ааҕым. Үтүө сырдынан таптыыр кыыспын Ольганы төрдөн сааһын, уолум Петяны 30 сааһын дьоллоох доруобуйа сылдьан күн кэрет, күн кэрэтин эһэ биир олус диэн интэриэһинэй, оннотон кэрэхсэбиллээх теманы кэпсиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук була бу соторутааҕыта Инстаграм ситимин нөҥүө бу Катя Черкашина диэн бэт үчүгдүк бу эдэр ыччаккара буолбаккара төнөн эппитин Дир булаххытына кини хайдах этиэххэ сөбүтэ? Билин көрүөххэ. Билин көрөбүт да. Ата видеобут бэлэм булаана көрүөхпүтүн сөп. Ожо курдук отон бастаан отон Катялыын бэйэтин кытары кэпсиэххэ. Сиһилии тугу гыммытын билиэххэ баһааста. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Кэ настроение хайдай? Үчүгэй, ата хаҥа утуйан турдум. Наһаа үчүгэй. Дьэ, тугу кэпсиэхпитин баара ити осаны кырата кырдатыахха дьоҥҥо бу Инстаграм эһэрэйгэ бастаан хайдах этэн хайда таһааран хагалаабытай? Бу ити туохпутун ити видеобытын. Мин биирдэ буллаҕына паркаҕа племянницаны кытта күлэдии дьибитим һэ. Ону хаамы лэрбит курдук гитара хаамы таптыыр инструменым буолар һэ. Ону ким эрэ үчүгэй баатык онньуолар этэ. Аны ааһан истэхпинэ эрэ көрөбүн Геннадий Николаевич олорор этэ. Һэп, ону мин уай үчүгэй ньууттин кэпсэттим, хайаатым, ону потом видео буллум, онтон ыйыппытым, может, вам нужна какая-то помощь диэн ыйыппытым. Ну, может быть, баҕар тугу эрэ көмөлөһүөм дии санаабытым. Ону Геннадий Николаевич булаан онно визитка биэрбитэ. Манна кып-кыракый визиточка. Туох диэн хуруктаах этэ. Выезд на дом, обучаю играть на гитаре диэн хуруктаах этэ. Аны мин ой, как раз биһиги творческий коворкиммытыгар преподаватель буоллаҕына хайдах буолуо эбитэ буолуой диэн мин кыргыттарбын кытта сөбүлэспитим. Онно хасыҥыыржы күнүгэр кинини кытта билсэммит, бэйэбит тэрилтэбитигэр ыҥыран, бартын кэпсээн уже үлэҕэ албыппыт. Билигин буллаҕына кини биһиэхэ үлэлии сылдьар, уже ученик бөҕөлөрдөөх, үөрэнэ кэлэллэр аҕай, гитараҕа үөрэтэр, онно онтон үчүгэй, билигин үлэлэһэ сылдьабыт иккиэн. Туох отон туох эбити холобура буллаҕына хайдах этиэххэ бу хааман иһэҥҥин ити ыллыырын истэҥҥин тохтооҥҥун кэпсэппитин да чоҕуна Ата гитаралыы олорор да, ону гитаралыырын Гитары желтой ты обнимаешь нежно, Струна осколком эха пронзит тугую высь, Коснется купол неба большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Дьэ курдук билигин Геннадий номнуо үлэтин саҕалаабыт баһылаахтык көрдөххө, эһиги кииҥҥитигэр. Төһө чөтүгүр үлэлии сылдьарый, төһө дьон суруттарда? Үчүгэй, сөбүлүүллэр аҕай. Үчүгэйдик үөрэтэр дииллэр, аны таптаан аҕай кэлэллэр киниэхэ. Ата ол иннинэ бэйэтэ чоҕуна эрдэттэн ити музыкаҕа музыканы кытары хитимнээх киһи эбит да? Бэйэтэ буллаҕына туох үөрэнээччилэригэр дьиэлэригэр тиийэн үөрэтэр эбит. Уонна бэйэтин дьиэтигэр учениктары принимать диир этэ. Онтон билигин булан биһиэхэ үлэлиир. Антон эһэх оттон туох чэнэтэн били ол ону таһынан холобура үлэтэ кини пенсияҕа тахыбыт киһи болар буолаата. Пенсиялаахпын диэбитэ. Аны бу коронавирус буолбутун иһин били туох үлэтиттэн ууруллубут в общем коронавирустун оһолтон буллаҕына таһырдьа уличный музыкант курдук хайыы тахсыбытым диэбитэ. Хаччы зарабатывать дии. Вот. Онтон кыһынын буллаҕына туох диэн кэпсээбитэ крестьянский рынокка били туох рынок иһигэр здание баар дии крестьянский рынокка ол рынок иһигэр онньуур этим диэбитэ кыһын ону билигин дьол суох буолла кыһын хайдах гынар эбитэр буоллар кыһын хайдах буоларбын билбэккэ сылдьыбытым ону как раз эһиги миэхэ көстөн кэллигит диэбитэ онно билигин онтон үчүгэйдик үлэлиир Да, туохти, ону олох били туохтан да бу ничего хас нуля үөрэтэр да киһини гитараҕа. Икки техниканы хатыр табулатурынан үөрэтэр, то есть вообще ноталарынан, онно иккис техниката булааны аккорды и бой. Ну, для любителей и также для, уже для людей, которые умеют. Диэби курдук буолар дии. Антон мин холобура чоҕуна бараммын киниэхэ бу мин олох хатаабаппын. Олох бу бэллэҕэ тарбахтар бунан диэби курдук. Олох били анньуу хатаабат онньуу хатаабат олох били тиийбэт хайдары төһө улахан буолбутун. Аны олох хатаап киһини кини үчүгэйдик үөрэтиэн сөп Үөрэтиэн сөп аха. Наһаан тирэн. Дьэ баран хуруттарыахпын наада да хайдах тиийэ. Атай бэйэтэ хантан сылдьар киһи эбитий? Кини буллаҕына, оказывается, Украинаттан төрүттээх эбитсэ. Ону 2003 сыллаахха били Донбасс кэмигэр гражданство ылбатах украинское гражданство, ол иһин кинини манна Дьокуускайга ыытан испиттэр. Туох диэбитэ, поездка таҥаһа хаба суох олордон испиттэрэ диэбитэ. Онно манна кэлэн баран онтон үлэлээн-хамсаан диэн курдук олорбут. Туох баар дьоно айын бары Украинаҕа сыталлар. Оччоҕуна ол хаһан ыыппыттар диигиний? Били 1004 сыллаахха. 1004 сыллаахха. Мээнэ олох ылан бара саха эргитэмситэр. Онтон бара ханаалаах эбитте халгы. Украина уже барыан баҕарбат, дойдутугар барыан баҕарбат. Хаға хэрин дойду. Аха, Дьокуускайга олохсуйбут. Сөп. Онуттан бэйэн туох ананаахыный ыллыы тойа дьаҕан? Атын үлэ, хамнас, быйыл дипломун ылбыт. Ээ, молодец. Үчүгэй, ха. Мин тугу иити хумар оннотон бу Коворкин музыкальный Коворкин наахпыт диэти ити ханна бар холор эбэтэр хантан булуохпун эби мин мин олох интириэһиргээтим аай онно селф турорбут киһи бу хаҥа сылгала дик гитаранан онньуу буолбут киһи диэн һэ анан ханна тиэххиний Творческий коворкинг Муттен, Хабарова 5Г, офис 6В. Инстаграм на ней было сөп. Онна гитараҕа үөрэнэхтин маҕара булахытын оһуртарыаххытын сөп. Төһө үөрэнэбин холор олох хатаабыппын хэп дьиэһэнэ төһө хаҥа дьыгыл испэйдибин дуохта Испэйдигин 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 неделяҕа холор үстэ бестэ эн дьэнниэгүтэ неделяҕа үстэ иккитэ үстэ испэйд Чэ бэт. Владислав бука үөрнэ. Үөрнэ барар буолла. Мен олох үөрнэ барар буоллум. Чэ, Катя бу кырдьыкты биһи Инстаграм видео көрөн бараммыт астымыппыт аай, куоскабыт кэллэ. Кэллэ. Мантан биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук бу күннэргэ Бүлүү куоратыгар «Зеленый пояс Вилюя» диэн экологическай фонда кыттыылаахтара хомустаах эбэ кытылыгар хатыҥ мастары олортулар, ромашка сибэккини үүннэрдилэр диэн иһитиннэрэллэр. Онтон манна инникитин соҕуруу дойду мастара олоруохтара, сэдэх үүнээлэр эмиэ баар буолуохтара диэн этэллэр салгыы биһиги биир идэлээхпит сюжетын көрүөххэ. Онуоха Дмитрий Макаров туолбатах ыра санаатын Бүлүү куоратыгар дендропарк тутуутун олоххо киллэриигэ бу сыллар устата былааннаах үлэ барда. Кэккэ сылларга улуус граннары көрөн манна элбэх көмөнү биэрэн пуонда граннарга кыттан араас мастары манна аҕаланбыт оҕолор үөрэхтэригэр даҕаны уонна бу куораппытын да Сэргэх барыл дойду таһымыгар сэҥээриллэн президент Владимир Путин грана бу саас анаммыта. Онон фонда кыттыылаахтара санаалара кэлэн сылдьар үлэлииргэ-хамсыырга баҕа баһаам. Бу дендропарка үлэтигэр оттон 2014 сыллаахха президент граныгар быйыл туохпут проекпыт киирсэн онно кыайаммыт үлэлэһэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн экологическая тропа үөр диэри оттон үгүстэрэ тураллара буолуохтаах. Бу күннэргэ фонда кыттыыланя вишня курдук соҕуруу дойду мастара үүнүөхтэрэ, сэдэх үүнээйилэр баар буолуохтара. Дендропаркабыт ыра санаабыт олоххо киирэн эрэриттэн үөрэн туран, кэнэҕэскитин даҕаны кини сайда, биһи эбит диэн өйдүү ырыттын, көрдүн, үөрэннин диэн, айылҕаны харыстаатын диэн. Уонна манна элбэх мас олортун. Элбэх маһы уонна даача олортуннар диэн. Ити курдук ыра санаа олоххо киирэн, аны сотору кэминэн бүлүүлэр оҕолуун-уруулуун сибиэһэй салгыҥҥа сынньанар өссө биир үчүгэй миэстэлэниэхтэрэ. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Манна биһиги көрөөччүлэрбит ыйыталлар, ити биирдэ бииргэ диэн биэриигит хастан буолар диэн. Ол курдук оттон ити биэрии бүгүн киэһэ 9 чаастан тахсыаҕа. Онон оттон Намно кисиэритэ дии. Намно кисиэритэ онтон өскөтүн көтүппүт буллаххытына эһиги механикпар YouTube каналбытыгар булуоххутун сөп буолуохтаах. Онон буллаҕына киһи инник проекторы көрөрүгэр бэһэт ситимни ситимни көрүөхтээх. Холобура эмискэ иккис үһүс сериятын көрдөххө хай бу дьоннор хайда хайда буоллар диэккэ курдук хэп ол иһин манныгы биэрититтэн көрөҥүт. Эн көрбүтүн оттон? Мин чиэһинэ, чиэһинэ көрөлүкпүн. Мин хадьыр маннык сэрэйэбин маннык үһү. Ураға икки хамаанда арахсыбыттар быһылаах, онон онну күрэхтэһэ дьалар быһылаах. Ону көрөөччүлэр бу ханнык эрэ хамаандаҕа ыалдьабын, бу баларга эбэтэр бу баларга ыалдьабын диэн оннук номнуо хайыһы дьаллар эбит. Холобура туохпута ди радио уонна бу биһиги саха көдөрү компания ытааччылар ытааччылар бараннар барбыттара. Бараннар икки тугу аңынан ытамышынан интириһине де бу эһи күн ахсын хассыр даайы көрөр эбэтэр күнү буһа биле эһи көө караңтар көстөр эбэтэр радиоға иһиллэр куоластар ди холобура Истер куоласкытын эһиги бүгүн киэһэ 9 чаастан көрүөххүтүн сөп уонна хайдар биле атын хоҕус өттүлэртэн ханамарар буолуохтарын сөп. Холобура туох бу биле наар ото баалларын тухары эһиэхэ бу дятан хасыр даайы маннык кыдьа хараада киһи маннык кыдьа хараада диэн биле сүбэ-ама биэрэр дьоммут дьиҥнээхтии бу маннык тургутуу кэмигэр хайдах эрэйдээх харахтаах, хайдах куоластаах буолларын эһиги киэһэ 9 чааска көрөххүтүн сөп. Ону тэҥиттэн бу биһиги биэрибит кэннэ эһиги 9 чааһы 15 мүнүүтэ кэннэ бүгүн диэн саҥа биэрибитин эмиэ көрүөххүтүн сөп. Онон оттон ырааппакка биһини кытта бииргэ буолуҥ. Дьэ оннотон билигин булан эмиэ илдьит кэлбит. Ол курдук биһиги бу илдьит ааҕым иннинэ эппиппит хайдах туох диэн туххайа Аха, соһуччу бу күннэргэ эһиэхэ туох соһуччу үөрүү буоллай диэн. Диэн диэн. Чэ чона эйиттен иитэх бары бу күннэргэ эйиэхэ туох соһуччу үчүгэй сонун буоллар. Аха, ты мин бу сотору бэрт сотору кэминэн күүтүүлээх сынньалаҥмар бараары сылдьабын бу холобура. Наһаа да соһуччу буолбатар хайдара били онтон хайдара сүргэм көтөҕүллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Онно бэлэмнэнэ хайдьа. Алах кына били хахалай таха кынатын курда хайдьа диye кыспыт. О, отон соһуччу бу холобура өрөбүллэргэ ин туора соһуччу. Соһуччу хуох механа бар. Алгас маннык. Тухтааны. Туора биэрбэттэр инде. Билигин хаябаппын. Хатан эдэр кыам суох бу манна хаты биир биһиги көрөөччүбүт ыыппыт. Дорооболору мин саҥа үчүгэй киинэ булдум. Кини аата Магия утра диэн ааттаах диэбиттэр. Араскада били Дьон билигин үгүс киһи сэргиир кинигэтэ «Магия утра» диэн сарсыарда туран, эрдэ туран хайдах күммүтүн стилээхтик атарарбыт туһунан бу манна суруллубут диэн мин билэбин. Мин булас соһуччу түгэнтэн те бэҕэһээ тоққа жутум. Соһуччутук булана квест диэннэр бааллар ха билигин. Дьокуускай куораппытыгар били абааһылаах тохтор оонньуулар бааллар. Били киирэҕин хатаа хэллэр хабыс харага Онно били күлүүс көрдүү-көрдүү дьэ били дьиэттэн таххыктаахыммыт. Онно соһуччу үөрүү буолла да. Хото бэһэ соһуччу барааллабыт. Бэһэ төрөөбүт күн буолбута табаарыспыт кэннэ соһуччу онно барааллыбыт. Онно хайыылар бу. Били аҕыс киһи, аҕыс бу мин хаҕаччы уолаттар. Кыккыракый хос э. Бары ыгылла алма сылдьабыт. Ону били маннык тутаһамма сылдьабыт бэбэтин. Хабыс хараҥа. Хабыс хараҥа, хабыс хараҥа олох. Тугу маннык төгөр, маннык төгөр хин биир холор. Онно шокердаах ол абааһыбыт сылдьар. Кэлэ-кэлэ онно кыккыракий бу дьигинэ кыккыракий ону били хаадыр аа дии маннык шокерна хайран ол би аҕыс улахан дьаадьа бар аа бер Ай, бөҕөтө да олайа. би дьиэне быһа ону ол курдук бэһэ Инде гынан оттон төһө өр оннугар эдендигити. бэһэн тоҕус мүнүүтэ это хабынныылар була ми ханыкпа чааста тахыыппыт олох били битэһигэр олох туох этэ маннык баайан бара миин олордо эстэрэ Оҕотохтуу. Онно били туох диэн ата киһи били тостор олох этэ. Эдэрэ булаха да эдэрин диэн манна кэтэһэн олорбут. Хата быһаабыттар уоттарын кэлэн. Онон куттанан. Хасыдаттан манна барысла. Ала эмоция это соһуччу инне барыхытын себити үчүгэй бай тохтар. Биир билигин билиҥҥи үйэҕэ билиҥҥи кэмҥэ үчүгэй бай дьарык буолар. Сөп, онуттан биһиги биэриибитин салгыыбыт. Салгыы биһиги биир идэлээхпит устуу сюжетын көрүөххэ. Үтүө күнүнэн! Биһи бу Нам улууһугар сквер ветерана боевых действий диэн ааттаах сквергэ кэлэн турабыт. Бу сквери маннааҕы ветераннар түмсүүлэрэ буойун түмсүү бу айын устата субботниктаан тутан балаҕан ыйын төрдүс күнүгэр арыйбыппыт. Көрөргүт курдук бу сквергэ БМП турар. БМП бу БМП-ны Амурскай уобаластан маннааҕы администрация аҕалбыта былырыын. Ону аҕалан туруордубут. Уонна көрөргүт курдук бу манна стелла оҥорбуппут. Бу стелла буллаҕына көрөргүт курдук орден мужества уонна за отвагу медаль көрдөрбүппүт. Бу орден уонна медаль халлааттар бастан наҕараадалара буолар. Ону таһынан бу панорама, хайалар панорамалара билэргэ курдук Хоту Кавказка, Афганистаҥҥа барыта хайа хайалар, онно бу колонналар баран иһэллэрин көрдөрбүппүт. Уоннаттан биирэ тиэмэтэ манна буоллаҕына бу Памятник туруорбуппут. Бу памятник буоллаҕына солдат мирнай олохтоох эйэлээх дьону көмүскүүбүн диэн өйдөбүнньүк буолар. Маны ыллаҕына биһи Намнааҕы норуот маастара Павлов Ильян Иванович биһи көрдөһүүтүнэн оҥорбута. Уоннаттан бу түгэнинэн туһанаммын Нам улууһун администрациятыгар, Ленскэй нэһилиэк администрациятыгар бу биһиэхэ кыах биэрэннэр, утары бараннар, граҥҥа биһи кыайаммыт материалыгар материал ыламмыт, сир биэрэннэр бу сквер олоххо киирбитинэн махтаныам этэ. Бу сквер киириигэ Нам селотун киириитигэр турар. Онуттан ыалдьыттар даҕаны, олохтоохтор даҕаны үчүгэй баҕатык манна киирэҥҥит сынньанаргытыгар уонна эдэр ыччаттары бу патриотическай санааннан историяны умнубатыннар диэн маннык кэмнэр, сэриилэр буолбуттара диэн ытыктаатыннар, биллиннэр диэммит бу сквери оҥорбуппут. Дьэр анна ону таһынан биһиги буламана туох соруннаахытый нэһилиэккитигэр диэн ыйыппыппыт, онно буламанна биир хоруннарын ыыппыттар эһэп. Үөһээ Бүлүү Тамалакаан нэһилиэгин фермерэ Семен Барчахов үүнүүтэ быйыл быйыл үчүгэй да, онон сиэлэстээн буонньахтаах бааһынай хаһаайыстыбатыгар атылаан дохуот киллэриннэ. Балаҕаннаах нэһилиэгин фермердэрэ Иван Егорович, Петр Кардашевский үүнүүлэрэ эмиэ үчүгэй бурдуктарын быһа сылдьаллар. Степан Дмитриев Балаҕаннаах нэһилиэгин баһылыга Семен Барчахов үүнүүтэ олус үчүгэй диэн баран маннык хаартыска ыыппыт эп. Дьэ уонна то бу үүнүү кырдьыктыы үчүгэй уонна то үлэ үлэ үгэнэ буола турар. Үлэ үгэнэ буола турар. Оннотон наһаа үчүгэй хонун диэххэ наада. Холор булан бу маннык хайаан Вот эти курдук аһаан биһиэхэ сонуннаргытын ыыта олорун диэн этэбит, өссө эмиэ хаацкаан ыыттахтарына өссө үчүгэйди. Бэйэ-бэйэбитигэр көрдөрүү этибит. Ону таһанаты этибит биһиэхэ Инстаграм страницалаахпыт ол онно кириҥ эһиги сурутуоххутун сөп, көрдүүр аадырыскыт утро Оннотон өскөтүн эһиги бу саҥа күн биэритин куоттарбыт буллаххытына бу эбиэт эбиэт кэнниттэн таххардыы холобура буллаана Киэһэ тахсара. Эмиэ эмиэ биһиэннэ хэрийбит хэйдэрбит былтас гынан таххахтара оннотон эмиэ күнү быһа эһиэхэ күнбүтүн кэсиэхпитин сөп. Онуттун билигин кылгас тохтобул кэнниттэн эһини кытта көрсүөхпүт. Хайаан даҕаны, ханан даҕаны ыраатыман, биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Нэһилиэккитэр туох сонун баарын токкуйдулар уонна бассаапка тохтобул кэнтэр ыытаары кэтэһэбит. Да, 30 минут хаалла. Ким эрэ манна кыһырач. Кыһырач. Тоҕо пахаты диэт. Почему не отвечаете на мой вопрос? Последняя ваша передача стала неинтересной. Я должна относиться к зрителям нормально. Это бу Кини ватсабын аахпатахпыт ол. Кини ватсабын аахпатахпыт ол иһин интересный буолбут. Сулус. Сулустары кэпсээн индиэбит. А кычык бүгүн сулустарбыт туохтар эппитэ. А, ити на неделю это. А. Аты типа күн ыытарда та бу күндүтүк саныыр. А бу көрү күндүтүк ханыыр таптыыр НВК саҥа күн үлэһиттерин диэбит, ха? Истин эрэ, господа режиссеры. Күндүтүк саныыр таптыыр НВК саҥа күн үлэһиттерин бука барыгытын үүммүт сарсыарданан оһуобай оптуорунньук ойон кэлбитин этии синэҕэрдик ытабын диэбит. Бу күн эһиэхэ элбэх итиһилэрдээх дьоллоох түгэни буоллун диэбит, алтан аарга. Антон булла дорооболорун баһа соһуустарбын кэпсиигит да диэбиттэр. Антон ити хэттэн арга уруйбут. Антон сулустарбын кэпсиигит да ас буһарын көтүппүппүн быһалаах хойутаан холбоотун диэбит аҕаска ыыппыт. Антон бу махтанабын таҥара биэрбит күнүгэр махтанабын саҥа күн үүммүтүгэр диэбит 83-кэ. Антон аҕыс сүрбалтаҕа почему не отвечаете на мой вопрос? В последнее время ваша передача стала неинтересной. Я думаю, должны относиться зрителям нормально диэбит. Аҕыс сүрбалта. Вот. Вес, индика эппиэттин наада хуохаажиҥа. Мин мин эппиэтээччим а так индик Туох диэн эппиэтий? Атын? Айдианин. О, туох тема? Гороскоппут Аа, неделетээҕи. неделетээҕи этэ. Неде. Билигин тугуй ханна кэллибитий? Аа. Погода эн. Боруоду сылдьар диэбэппит. Республика үһүн хананар эрэ диэхпит сөп. Өссө биир ситиһиилээх күнү түстүүр үтүө күн үүммүтүнэн доҕоттоор олохпут саҕаланна, бары уһуктуохха сэргэхсийиэххэ бүгүн балаҕан ыйын 22 күнэ. Олохтоох бириэмэ 8:30 мүнүүтэ ааста. Друг на друга должны смотреть. Окей. На камеру баралар да. Айка. Артыс улаан. Так, сү Чэ. Эн хайа подвод подводи гынан да. Өссө биир ситиһиилээх күнү түстүүр үтүө күн үүммүтүнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ эһиги саҥа күнү көрө олороҕут. Бүгүн балаҕан ыйын 22 күнэ нэдиэлэ күнэ оптуорунньук олохтоох бириэмэ аҕыһы оруобуна 30 мүнүүтэ ааста. Оннотон бу нэдиэлэҕэ буолуохтаан кутугутааччыларгыт Карина Семенова. Онон Борислав Степанов. Онотон эһиэхэ сибиирдэ саҥадан этиэхпитин баҕарабыт бу буллаҕына билиҥҥи үйэҕэ киһи наар тугу мен атлаһар була маҕаһыынтан телефонунан эбэтэр булаанан бу тугунан атлаһар дии банковскай картанан атлаһар ол курдук була алмаас эргиэн банк маннык свои диэн билигин биир программалаах ол программатынан эһиги тугун ааты диэ кэшбэк диэн баар ээ холобур була өскөтүн эһиги бэйэҕит алмаас эргиэн банк картатынан тугу эрэ атлаһар буллаххытына ол хаччыгыт хасара бырыһыана эһиэхэ картаҕытар төптөрү уу хаччыннан төннөн кыахтаах. Онон балата сиһилии бу ханнык маҕаһыыннарга эбэтэр хас сумма, бу хас бырыһыанна сумма төптөрү миэхэ төннөр эбит диир буллаххытына, ону интириэһиргээбит буллаххытына эһиги бу Алмаас эргиэнбаан сайтыгар киирэҥҥит бартан туоһулаһыаххытын сөп. Онтон бүгүн биһиги биһигини хайдах халлаан күн-дьыл күүтэрэ ону билиэхпит. Сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, күнүһүн 14-15 градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 3 градус сылаас, күнүһүн 13-14 градус күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 0-2 градус сылаас, күнүһүн 14-15 градус күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 1-4 градус сылаас, күнүһүн 12-16 градус күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, 4 градус сылаас, күнүһүн 12-15 градус сылаас. Арҕаа улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 3-6, күнүһүн 14-17 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 2, 4, күнүһүн 5-10 градус күүтүллэр. Дьааныга бүгүн сарсыарда 6 чааска 2, 4, күнүһүн 6-10 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн сарсыарда 4, 6 градус сылаас, күнүһүн 9-12 градус сылаас күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бүс сарсыарда чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэннэспит күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар секундаҕа бииртэн 6 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус күүтүллэр. Билигин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр эһиги сонуннаргытын ыыта олорор кэмгитигэр биһиги республика сүрүн сонуннарын кэпсиэхпит. Саха сир информационный биэриини көрө студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүһэ сыдынна. Россия оҥоһуллубут коронавирустан утары вакцина барыларыгар сөп түбэһи ревматология уонна онкология ыарыылаах дьоҥҥо дьайыыта суох буолуо диэн сабаҕалыыр. Сантабына Россия доруобуйа харыстабыл министиэристибэтэ аҕыс вакцинаны вакцина көрүҥүн оҥорон таһаарда. Аан дойдуга маннык сүүстэн тахса вакцина оҥоһуллар. Кылаас салайааччыларыгар хамнастарыгар эбии төлөбүр ааҕыллыаҕа. Саха сиригэр 9179 уһуйааччы ылыаҕа. Ыйдааҕы төлөбүр олохтоммут суммата 5000, ол онно оройуон коэффициена итиэннэ хотугу надбавка учуоттанар. Холобура, хас оҕону салайарыттан тутулуга суох ый ахсын бэриллэр. Маныаха быйыл 545 миллион барыаҕа. Эһиил уон тиийдэ. Даҕатан эттэххэ, кылаас салайааччыларыгар эбии төлөбүрү анааһын туһунан президент Владимир Путин 11 тыһыынчаттан 12 тыһыынча адлы буолар. Ол выплатабыт хамнаһы кытары бииргэ ааҕыллар. Биһи ааҕарбытынан статистика даннайынан балаҕан ыйынан ыллахпытына 9179 киһи ылыахтаах ол выплатаны. Улус библиотекаларыттан бастакынан Горнай улуһун Петр Ама буолуохтара. Оттон бу улахан проект буолар. Национальная библиотека уонна МФЦ, многофункциональный центр Республики Саха-Якутия былырыын илии баттаспыттара уонна биир сылы быһа Национальная библиотека бу сектор арыллан үлэлээтэ. Онтон биһиэхэ улуустартан бастакыннан Горнай улууһун киин библиотека Якутия сайтан уонна атын даҕаны ведомстволар, министерстволар сайтарыгар киирэн кинилэр өҥөлөрүн ыларга үлэлиэхтэрэ, онно биһиги специалистарбыт күүс-көмө, сүбэ буолуохтара. Москва Третьяков аатынан галереяҕа анал үөрэҕэ суох саха уруһуйдьуттарын үлэлэрин көрдөрдүлэр. Великому подвигу посвящается диэн ааттаммыт бүтүн Россиятааҕы быыстапкаҕа 66 регионтан 600-тэн тахса уруһуйдьут норуот маастардара кыттыбыттар. Киин саалаҕа 300-тэн тахса экспонат Аҕа дойду сэриитин Улуу Кыайыы тематыгар анаммыттар живопись, графика, скульптура, мас оҥоһук араас көрүҥнэрэ түмүллүбүт. Биир дойдулаахтарбыт үлэлэригэр сэрии кэмин ыар олоҕо, балыктааһын, мас кэрдии, фроҥҥа сылаас таҥаһы тигии, саха буойуттара мэтириэттэрэ ойууламмыттар. Республикабыт араас муннугуттан кыттыбыт уонтан тахса уруһуйдьут хартыыналара уонна норуот маастардарын оҥоһуктара быыстапка лауреатын үрдүк аатын сүгэннэр Поленов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ таһаарбыт каталогар киирдилэр. Мин аҕам Афанасий Ушницкай, ийэм Варвара Куличкина сэрии тыыл ветераннара этилэр. Ол иһин мин балыктааһыны таламмын уруһуйдаабытым. Төрөөбүт Уус Алданым Өнөрүттэн эмиэ балыктааһыҥҥа элбэх киһи кыттан ылбыта. Сэрии кэмигэр тыылга бу балыктааһыҥҥа оҕолор, дьахталлар, кырдьаҕастар кыттыыны ылбыттара, үлэлээбиттэрэ. Сарсыдааҥ сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Дьэр ол курдук маарын биһиги эппиппит, этиибитир була туох диэн иһитиннэрэрдэ. Холобур булаана туох хонуннаахыты олорор нэһилиэктиэрдэн. Онон булаана биир манна олус уһун диэхэ да олус улахан сонун кэлэн турар ол курдук WhatsApp хааскы ыыппыттар, баһаалыста көрүөххэйин. Ол курдук үс метрлээх подсолнух миэхэ баар диэбиттэр. Бу онно Атытыгар бэйэтэ турар. Атытыгар бэйэтэ турар. Онно то бу бу көрөн би подсолнух бара бара барар онно бүппэт диэбит курдук бу сылдьар. Күп күөх хаҥар. Кулаахтыгын наахун болбут кини. Кадыр туора мас мас аҥардаах подсолнух тоҕайда. Араас кады кини эрдэттэн ордук баһалаах иин диэн таайыкка да. Эрдэттэн Хо хайда көрүй бу туга кытаанах иин бай олох кеби кеп Атын көрүҥэ болу. Атын көрүнэ болу да. Араас када ди. Да бетер бу биһини дьээбилээн мас маһы түһэрин ыыппытты диэкитэ. Үчүгэй баатак интэриэһинэй. Бу маннык хааскатан ыттан өссө даҕаны биһиэхэ ыыта турар буолун. Бу холобура хоох Мин хаан дааны көрбөтөм, үс метрлээх подсолнух диэн наһаа ырыччык. Киһи көрөн баран. Сөп, оннуттан биэриэбитин биһиги салгыыбыт. Ол курдук Саха сирин ойуулуур, дьүһүнүүр мусуойугар мин бэйэбэр үөрүү уруһуйдум диэн бу күннэргэ быыстапка турда. Ону көрүөххэ. Үтүө сарсыарданнан Дьокуускай куорат олохтоохторо биһиги Саха сирин ойуулуур-дьүһүннүүр музейыттан, ойууһут дьиэтиттэн саҥа быыстапкаттан эһиэхэ эҕэрдэ ыытабыт. Бэҕэһээ мин бэйэбэр үөрүү уруһуйдуом диэн саҥа быыстапканы арыйдыбыт. Бу быыстапкабыт аатын Раиса Бурцева Чычахтах кыыһа наһаа үчүгэйдик бу быыстапка аатын уонна ис хоһоонун арыйар диэн этиэхпин баҕарабын. Биллэн турар, бу мастерскойбутугар айылҕаттан талааннаах, бу уруһуйдууртан, айартан, тутартан көҥүл, көтүү, астыныы, дуоһуйуу туругун ылар көҥүл дьон кэлэн дьарыктаналлар диэххэ наада. Биһиги иннибитигэр Елена Васильевна Пинигина үлэлэрин көрөҕүт. Манна дьон кэлэн бу арыы кыраасканнан буоллун уонна пастелинан уруһуйдуулларын олус сөбүлүүллэр. Мария Павловна бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан олус үчүгэйдик бу пастелинан портретнай үлэлэри олус табыллан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэн турар өҥү, дьүһүнү дьүөрэлээн бу хайдах хартыына композициятын оҥорон таһаарары үөрэтэр. Онтон бу дьарыктанааччы дьоннор биллэн турар олохторугар ыарахан түгэни көрсүбүт буоллахтарына бу дьарыкка кэлэннэр кинилэр бэйэлэрэ уускулаҥы, бу айар-тутар үлэттэн дуоһуйууну ылаллар. Светлана Васильевна Иванова курдук. Биһиги мастерскойбутугар бу оскуола кэнниттэн кыраасканы, киистэни тутан көрбөтөх дьон хаттаан кэлэннэр бу бэйэлэрин айылҕаттан талааннарын арыйаллар уонна уһугуннараллар диэххэ. Ол курдук Лена Семеновна Заболоцкая үлэлэрэ, бу Светлана Парникова чаҕылхай арыы кыраасканан үлэлэрэ уонна Мария Мищенко бэйэтэ график художник буоларын быһыытынан Бу Саха сирин, аан дойду биллэр художниктарын үлэлэрин копиятын оҥороллорун олус сөбүлүүллэр. Ону ааһан бу Национальный художественный музей сыл аайытын ыытар Ночь искусства Ночь музеи акцияларга бастаан бэйэлэрин кэлэн холонон көрөн бараннар холобурун бу Петрова Оксана онно саҕалаан баран устунан биһиэхэ бу мастер класстарга уонна бу арт-school мастерскойга кэлэн дьарыктанар. Онон түмүктээн эттэххэ, биһиги бу ойуубут дьиэтигэр оҕолору уонна улахан дьону дьарыктарга уонна мастер-класстарга кэлэн дьарыктаныҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ олох мин үрдээн тэйгээтим, оннуттан не барыахым баҕардым. Олох уссанан бүгүн хас даҕаны хаҥа дьыккаллы хаҥа дьыккаллы хыджар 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 булдум диэх ханаата. Билигин болото халыгы пипин кудук хунтар хунтар лугар хиддэх үөрүлээх онон болотро кудугута биһиги Зверев кыыл уот Күндү Сахам сирин дьонун сэргэтэ, ыраахтан Сунтаар, Олоҥхо, ыһыах, оһуохай ытык мааны дойдуттан итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ! Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй настроение. Дэ, те кэпсэтиэххэ, кэпсээммитин саҕалыахха бу үөрүүлээх күммүт да бүгүн. Бүгүн биһиэхэ үйэлээх, өрөгөйдөөх, үтүө-мааны күн үүннэ. Ол курдук, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун 120 сылын, Сунтаар улууһун төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун норуот уус-уран айымньытын киинэ аанын тэлэйэ аһар күндү күнэ буолла. Онон манна биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыттарынан Ил Дархан Айсен Николаев, Ил Түмэн дьокутаата Андрей Николаев, уонна биһиги тумус туттар күндү киһибит Матвей Евсеев, он таһынан Сея уола Людмила Кимова Спиридонова, Наталья Махалева-Сайа уонна үҥкүү тыйаатыра Саарын курдук он таһынан биһиги туох баар киэн туттар учуонайдарбыт бары көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Он таһынан онтон төрөппүт оҕото Төгүл Зверев, ону кытта Кийиитэ Анна Зверева эмиэ кэлэн манна көхтөөх кыттыыны ыланнар биһиги тэрээһиммитин үрдүк үрдэллээн биэрэллэр диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Онон бу Хибиэрэп киинин кистэл буолбатах, бары бэккэ диэн билэҕит, дойдубут дьоно билиэх тустаах ол курдук биһиги Түбэйтэн төрүттээх тумус туттар киһибит, күндү киһибит Матвей Николаевич Евсеев бэйэтин үбүнэн онон улууспут аҕа баһылыга Анатолий Васильевич Григорьев, улуус дьокутааттара, улуус дьаһалтата бары турунан туран үлэҕэ толору хааччыллыылаах баараҕай тутууну киллэрдилэр. Онон кинилэргэ улахан-улахан барҕа махталбын биллэрэбин. Уонна да туох баар улууспут дьон-сэргэтин аатыттан. Бүгүн биһиги дыбарыастанныбыт диэн дьоллонобут. Ол курдук 305 миэстэлээх улахан баҕайы олох ханна даҕаны ото билигин хаха сиригэр аҕыйах ахсааннаах туохха киирэр тутууга киирэрэ буолуо. Ол курдук оттон ыраахтааҕы балкоҥҥа олорон көрөн курдук балконнаах, ол онно эмиэ бэйэтэ хас да миэстэлээх, онон буллартан бу биир эмиэ үйэлээх, үтүө түмүктээх, кэрэ эйгэлээх дьиэ тутуллубутуттан биһиги хунтаардар дьоллонобут эрэһэ. Уонна бүгүн тэрээһиҥҥэ биллэн туран курдук бу сарсыардаттан 11 аҥаартан хаҕаланан бу арыллыахтаах уонна улахан кэнсиэри кытта оттон бу сахалыы тыыннаах тэрээһин ыытыллыахтаах. Уонна оттон хатаннаҕына бу үөрүүлээх түгэҥҥэ Ил Дархан кэлбитинэ иһиттэрэ оттон биһиги аҕа баһылыкпыт сүрэхтэниитэ тэриллиэҕэ. Онон буолуоттан кини иккис болдьоххо олорон бу үөрүүлээх үрдэлгэ икки бүк үөрүү үктэллээх буолуохпут диэн үөрэн-көтөн санаабытын үллэстэбит. Бэҕэһээ ото Хунтаар төрөөбүт күнүн бэлиэтээтибит. Ыһыаҕа ханатар. Ата ыһыахпыт быйыл буолбатаҕыттан ылтаан иим буолабыт. Дьоннор ыһыахтаабатах билим туохпутун дуоһуйуубутун таһаардыбыт быһыылаах дьон-сэргэ ото күһүҥҥү күһү күлбүтүнэн диэн дьаармаркаттан кыһыҥҥы хаһааһын булунна. Уонна буола Хунтаар миигин ыҥырар диэн ырыатынан алыптанан онтон бу күн бэркэ ааста. Онон дьоммут эргиэтоттон культура эйгэтин бары үлэһиттэрэ барҕа махталларын биллэрэллэр. Онон тустаах бэйэм культура эйгэтин үлэһитэ буоларым быһыытынан бу ырдатар эйгэ үлэлиир киһи буоларым быһыытынан биһи дьоммут эргэбит дьэ үүрэ-көтө билигин туох ханнык үлэ буолуохтааҕыныттан кэтии маныы сылдьаллар. Онон буолла кинилэргэ хаамай биллэн турар курдук тэрийээччилэргэ итии истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ уонна бүгүҥҥү күн барыта хатаннын, табылыннын, анаа хоту буоллун диэн бастыҥ баҕанаабын тиэрдэбит. Тускулана бу итэххин баарон, бу эн буллаҕына бу культурабыт киинин ааныга кэлэн тураҕын да? Мин буоллаҕына эмиэ били туох диэҕин 5 сыл устата бу киин киирэригэр үлэлээбит хамнаабыт эбит буоллахпына билигин оттон самоизоляция табын нууччалыы эттэххэ кэлбитим ол гынан мото кэтэхтэн дьоммор сэргэбэр үлэлэһэ олоробун бэйэм дьиэм аттыгар тураммын эрэ хаҥарабын ону манна хаартыска көрдөрүөхпүт диэбиттэрэ ону көрүөхпүт дии саныыбын Уонна элбэхтик биһи кииммититтэн быһа эфиргэ тахсыахпыт. Ээ, уонна ханатан этэбин. Холобура, Сахам сирин дьоно интэриэһиргээбит эбит буоллаххытына, Сунтаар Олоҥхо дойдута YouTube каналынан уонна Туску диэн бэйэм Instagram страницабынан быһа эфири бүгүн тэрээһиммит арыллыытын, уопсайын тэрээһиннэри көрүҥ-истиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Онно кэнсиэрпитин дии. Хас 11 аҥаартан да? Аҥаартан. 11 аҥаартан. Наһаа үчүгэй дьоло. Хайдах эрэ бу истэммин эн кэпсээҥин истэ-истэ хайдах бэйэм даҕаны астынным аҕай кырдьыктыы Бу Саха сиригэр хуох дворец буолар бу дьэһэнэ. Билигин аай биһиги көрдүбүт. Кырдык хааскалары көрдөрөн аастылар. Оннур улахан маннык киэҥ баҕайы саала дии. Уонна били балкона олох били ман инни балкон мен ханабар манна хантааны суох. Алох Оны се хайдах туох-туох саалалар бар буолаллары, үҥкүү киэнэ, рейки барыта олох тус-туспа буолара буолуо дьараската. Былаһаакката тон улахан киэҥ баараҕай тутуу, онон буола икки мэндиэмэннээх буола үһүс мэндиэмэниэ таһырдьа тахсан оттон биһиги Һунтаарбыт улууһун барытын көрүөххэ диэбит курдук. Уонна уонна манна оттон икки тэрилтэ үлэлиэҕэ ол курдук Олоҥхо дьиэтэ үрүннээн улаатан бу Сергей Афанасьевич Зверев-Кылуон норуот уусуран айымньытын киинэн үлэһиттэрэ буолуохтара. Онон таһынан оттон Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгыта хаҥалтанын тэрилтэтэ баар буолуоҕа. Бу икки тэрилтэ итимнээн үлэлиэхтэрэ. Бу иһигэр оттон Владимир Николаев аатынан норуот театра, түһүлгэ народнай ансаамбыл барыта баар буолуоҕа. Онон иһиттэр онтон үҥкүү залалаах, театр бэйэтэ туспа хостоох, култуура халамтата бэйэтэ хонтуоралаах диэххэ да. Уонна оттон туох баар биһиги үлэһиттэрбит үлэлиир. Ити курдук барытын биир тыынынан биһиги хассыар да кэпсээн кэбистибит. Онуттан бука бары быһа эфиргэ көрөбүт эн страницаҕар. Көрөөрү. Света таһаантан этэбит, 11 аҥаартан буолар дии. Бүгүн ситиһилээх күн буолар. Сеха дере. Дьэрэ ол курдук ото бүгүн Анынна барах маарды диэн. Онно хаҥа сиргэ лох абиһаатаны биир. Оно бүгүн үс сиргэ барар былааннаным да. Оны туох диэн кыдьыкты олус үөрүүлээх сонун буолар диэхпин баарым. Хэ Дии, ханы даҕаны суох мин холобура бу хаха хириэнник хири көрбөтөҕүм. Сөп, онуттан билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, уоннаттан ол кэнниттэн көссүөхпүт. Көбүрлэрдин тэлгэппит Көнөн алы хонуулаах Дьол кустугун түһэрбит Дьоһун мааны дьоннордо Тыйбахай, тыйбахай барахсан Тыйбахай, тыйбахай барахсан. Онуттан бары билэрбит курдук сылаас, үчүгэй чаҕылхай күннэрбит түмүктэнэн эрэллэр. Онон бу Онон бу хаалбыт күннэри биһиги туһалаахтык атаарыахха, онон дьиэ кэргэммитин кытта бииргэ таарыахха диэн этэбит. Онуттан билигин кылгастык туох ханнык күн-дьыл туругун билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска түүт, градус сылаас, 2 градус тымныы буолуоҕа. Күнүһүн 15, 14, илин эҥээр сарсыарда 3 градус сылаас, 1 градус тымныы, онтон күнүһүн 14, 13 градус буолар. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 2 градус сылаас эбит буоллаҕына күнүһүн 15, 14 буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 4, 1 градус сылаас, онтон күнүһүн 16, 12. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 4 градус сылаас, онтон күнүһүн 15, 12 градус буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 6, 3 градус, онтон күнүһүн 17, 14 градус буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 4, 2, онтон күнүһүн 15 градус буолар. Онтон Дьааҥыга сарсыарда 4, 2, күнүһүн 16 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 6, 4, онтон күнүһүн 12, 9 градус буолар. Чукуссы куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттааһына 759 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар 1-6 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн дьоллоох Дьокуускай куорапытыгар 15-17 градус буолары күүтүллэр. Дьэ, онон биһиги халлааммыт күнтэн күн тымныыттан тымныйан иһэр сотору хаһаммыт даҕаны кэлиэ ол иһин олох бу бүтэһик сылаас күннэрбитин туһанан дэлби хаартыскаҕа түһэн бу хаар түһэлиинэ дии курдук тугу бэйэбитин өйдөбүнньүк курдук оҥостуохха наада. Дьон ата бу бүгүн бу илдьити ааҕарбын көҥүлээн ол курдук була тапталлаах аҕабытын Дьячков Николай Петровичи аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Эн биһиэхэ дьиэ кэргэммитигэр тутаах киһитэҕин. Здоровый бол, ситиһиилээх бол, барыта этэҥҥэ буоллун. Таптыыбыт күүскэ да күүскэ Никита Саргылаана. Онон үтүө сарсыарданан Ньурбаттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит диэбиттэр. Уонна тапталлаах күн күбэй Ийэбитин, эйэҕэс эбэбитин Павловскай олохтооҕун Кириллина Варвара Семеновнаны үтүө-мааны күҥҥүнэн 70 сааскын туолбуккунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, туох баар кэрэни, үтүөнү баҕарабыт диэбиттэр. Эҕэрдэни кытта оҕолорун, сиэннэрин сылаас тапталларыгар уйдараҥҥа туттан дьоллоох буол диэн ыыппыттар. Хомойуох иһин, хантан ыыппыттарын ким ыыппытын эппэтэхтэр. Курдук эҕэрдэлэргэ тон кыттыһабыт. Оннастан өссө биирэһэп. Күндэ аҕабытын, эһэбитин, Хаҥалас Нөмүгүтүн олохтооҕун Борисов Руслан Афанасьевичы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Туппутун тубустун, санаабытын сатаннын, ылсыбытын ыпсан истин, дииллэр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ уонна сиэннэрэ. Дьэ, ол курдугуттан эмиэ эҕэрдэлэргэ биһи кыттыһабыт уонна бэҕэһээ буллаҕына бу бүгүн туһунан кэпсээппит. Бүгүн диэн биэрии баар, ол курдук биһиги кэннибиттэн сонуннар кэнниттэн буолар. Ону буллаҕына онно билигин ыытааччыларбытын кытары эмиэ билситэн көрсөн кэпсэтиэхпитин баарабыт. Дьэ эрэ, үтүө сарсыарданан Үтүө сарсыарданан бүгүн биэрии бүгүҥҥү ыытааччылар дии буллаҕым дии Евгения Арианова уонна Николай Бестинов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Хайа, хайдаҕай бүгүн саамай бастакы тахар күҥҥүт дии? Ол иһин бу Кэргэнин аайы кэллибит. Ээ, сөп. Олуһун долгуйабыт. Атын бүгүҥҥү киһи сарсыҥҥылаах буоллаҕа дии бу этииннэн биһиги айар бөлөхпүт, биһиги кэлэктииппит дьэ бу долгуйа таһаарабыт. Бу бүгүн биэриини бүгүҥҥү биһиги темабыт доруобуйа чөл олох буолар. Ону биһиэхэ дьэ ыалдьыттыахтара. Кыратык анонстуохха. Туох бэҕэһээ булана Максимнаах Айтаҕа өссө ыарахан буолла. Дьэ бастаан хаҕалаттара Олох бастыгыла дьэ. Биһи барын көрүппүт туораттан. Онно Онно кыныахаабыт, онно кыныахаабыт үөртэхпит дии. Онтон буллаана бүгүн биһиэнэ булана доруобуйа туһунан бүгүн Уопсайа пандемия тула кэпсэтиэхпит. Ыалдьама үтүөрбүт дьоннортон дьоннору кэпсэтиэхпит. Хайдах маннык доруобуйаны бөҕөргөтөр туһунан кэпсэтиэхпит. Хайдах маасканы талыахха сөбүй, кэтиэххэ сөбүй. Барытын ол тула кэпсэтиэхпит. Наһаа интэриэһинэй биирии буолар бүтэллэр. Оннуттан сөпкө тыыныы, хибиэһэ халгыҥҥа хаамыы, скандинавскай хаамыы туһунан кэпсэтиэхпит. Чэ, олус интэриэһинэй биир. Элбэх холбонуулар Бартын наһаа кэпсээбэппит. Аҕыйах мүнүүтүнэн барытын бэйэҕит билиэххит, көрүөххүт. Кыратык кистэлэ. Бэҕэһээ ким айта теринэн туох да холор бэнидиэнниккэ буллаҕына туох эрэ туһунан күн. Барыта олор иһэ дьэ. Барыта барыта биир буолбатах холобура дии. Холобура Бэнидиэнниккэ дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн. Бүгүн доруобуйа. Вторникка доруобуйа. Хассын норуоттар культуралара чэппиэргэ буллаҕына тутуу темата. Онтон бээтницэҕэ талааннар. Талааннар. Хаамай-хаамай талааннаах дьоннор кэлэллэр. Кэлэллэр, холбоноллор. Аны биһиэнэ булана аҥардас ыалдьыттар эрэ буолбатах, сюжеттар бааллар, скайпынан холбонуу, бэйэбит да көрдөрөбүт студияҕа барыта маннык эһэнин курдук буотах диэбит. Атын формата атын хоос формата. Барыта маннык барыта хамсаныы, барыта тэтимнээх хоос буолар. Онно туох 2 час уһунна, 9-15-тен 11 часка дылы. Бэнидиэнниктэн бээтинсэҕэ диэри буолар дии. Онуттан манна ыйталлар этэ ханна хатылааһынын ханна көрүөхпүт Хатылааһыны буллаҕына бу Бүгүн биэри бүгүн тахсар. Түргэнник барытын угаһа. Онно буллаҕына туох ытааччыларбыт уларыйа сылдьабыт дии. Оннук эбит. Күнүнэн уларыйа сылдьабыт. Күнүнэн уларыйа сылдьабыт. Дьонно хылаппат курдук гына. Ахта түһэллэрин курдук гына. Ато маннык атак бу параҕыт мэлдьи биирдээх олора. Атын биир болохта. Ато туох туохтан этиһин бир кыраты хаятаккыт те. Тоҕо бу эһиккен тона тоҕо Максимнаах айтылын. Тоҕо биле холобур эн айтылын бодаккына я Максимнын бодаккына. Ото туох Оттон туох диэхпитий? Тари бассаллар диэн аабыттар. Мен миин хаһаҥалаах тиллер буола. Мин булаана Ари уоспутар була ди. Онтон айтылым буоллахпытына просто быдьаһа быдьаһа харал булай. Били туох баар буолуохтаах булаажы баланс. Баланс. Максим эмиэ холобура туох булаажы. Холобура ким айта ведущий? Онна кини элбэҕин харар, онтон Максимин арый очуннаах хос диэн. Оттон холобура бэһэ хаятыгы тыбли туох кутуотун ньучалаан таххана бу обратный туох отзыв курдук иһиттигит та холор бастакы биэриинһин бир долгуйа кэтэстэххит те холор айтала Максим таххалларын онно дьон туох эмитиэтэ да холор бар аймахтаргы көбүттэр ол чугас дьоммут көбүттэр дьон көрөн кэтэһэллэр WhatsApp-ка хоруйаллар үчүгэй баҕайы биэрии буолбут маннык утун ханааларын этэллэр манна өссө манна эбиэххэ эбэбит ону бартын биһил наук булла дии бастакы хахалаан бир туохтары көрөр булла бастакы неделя түмүгүнэн дии дьон ханаатын истэбит маннык туох туох уларыйыы киирэн олоххо кэллэрэн Онон оччоҕуттан бүгүн 9 чаас 15 мүнүүтэ. 15 мүнүүтэҕэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн бүгүн биэриини хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Оннук. Өсөхпүт. Аты бүгүҥҥү темалара доруобуйа тула буолуоҕа диэн эттилэр. Онуттан биһиги бүгүн бу хаҥа күммүтүн түмүктүүбүт, антон хассын эмиэ көрсүөхпүт. Эһиэхэ анаан эмиэ түгэнин туһанан анонстаан халаан инда туһалаах Биһиэхэ эмиэ туох эмиэ хамсаныахпыт ахсын. Интэриэһинэй таһаарыылары ыалдьыттары ыҥырыахпыт диэн эрэнэрэбит. Уонна бары кытаатын күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, уоннаттан үчүгэй настроениены куруук сүргэҕит көтөҕүүлээх буолун диэн баҕарабыт. Оннотон бүгүн, оннотон бу неделяны тухары эһиги бииргэ буолуохтара Карина Семенова, Борислав Степанов, Оннотон диэри билигин сонуннар таһаарыыларын Барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Кэсиэххэ диэри.